Halo, what's up guys? Masih bersama saya Fadil. Jadi sore ini saya bakalan coba hipnotis orang. Ini ada tempat jogging ya, bersama saya dan istri saya di sini sendiri yang merekam. Jadi nanti saya bakalan coba buat video hipnotis dengan teknik confusing induction. Oke, let's go. Check it out. Kayaknya kamu angkatan kayaknya. Pengen jadi angkatan kayaknya. Balon dia tuh. Ya. Oh ya, saya ada gaming di sini. Kalian pernah lihat sulap nggak? Udah di TV. Pernah lihat Ya, sulap? pernah. Pernah ya? Pernah. Pernah lihat sulap nggak? Pernah. Pengen bermain sulap nggak? Boleh. Nah, di sini saya mau bermain sulap tapi dengan kekuatan pikiran. Kira-kira ada yang mau? Saya mau? Mungkin kamu? Ya. Kau lagi. Nama kamu siapa? Carlos ya? Carlos apa namanya? Carlos? Ini. Sanggup 2 menit. Ambil rokok. 3 Apa? makin dalam tekankan ke depan saya dari mana sakit membuat kamu masuk ke alam bawah sadar kamu semakin dalam. Kalau mengerti lakukan apa lagi? 5 nanti ketika kamu tahu tanpa alasan jelas ya, saya yakin percaya saya adalah orang tua kamu. Kalau mengerti yang kedua dan juga nyata dalam kehidupan kamu. Kalau mengerti yang ini apa? Apa di sini kamu? Jogging. Jam berapa tadi kemarin? Kapan? Dia siapa? Bilang ke kamera, siapa? Kamu sayang sama bapak? Hah? Belum. Kamu rokok tadi ya? Ada yang bilang kamu rokok? Hah? Rokok? Kamu rokok? Pusap dulu. Oke, udah. Oke. Kamu jangan merokok lagi ya? Ya? Kamu masih muda, jangan merokok ya? Ya, mata bapak sebelah kanan. Oke, biar mata pasangan gitu. Semakin relax. Nanti ketika kamu tanpa alasan jelas, ketika kamu melihat tangan kamu yakin apa percaya tangan kamu seperti terbakar, ada api yang menyala di tangan kamu dan kamu panik, kamu nggak tahu cara matinya gimana ya. Bayangkan tangan kamu nanti kebakar ya, tapi tanpa rasa sakit, tapi kelihatan kebakar seperti itu, kamu panik ya. Kalau mengerti yang apa? Nggak bisa. Bakar iya. Gimana itu? Gimana? Air. Nggak bisa. Itu kasih tanah. Apa? Biar berhenti dia. Iya. Bakar ya? Sekarang api lebih besar, oke besar. Wih, besar kali kok. Besar apinya. Oke, sekarang udah hilang. Hilang udah ya? Udah hilang ya? Ya? Oke. Ini apa? Foto. Sekarang jadi api. Mama tahu. Mama apa? Halo nggak? Halo? Ngapain mama? Ngapain? Telepon aja, gimana cara telepon mama? Kabar.
Kamu lagi di mana, Mak? Kamu bangun, kamu akan menjadi pribadi lebih baik lagi. Kamu akan berhenti merokok ya. Kayak itu, rokok itu kamu sangat berhenti rokok. Yuk. Kalau dicegah dan kamu sama. Gila. Siapa tuh? Nah, enak sekali. Sekarang udah percaya. Kamu ingat nggak tadi? Nggak ingat ngapain aja? Nggak ingat sama sekali ngapain aja? Nggak ingat. Tangan kamu nggak apa-apa. Kotor, kok kotor? Kamu apain tadi? Kotor? Saya mau Nggak tahu ya? Oke, siapa yang mau coba lagi? Enggak nanya. Oh, kamu? Kamu siapa? Andi Andi? Andi Effendi? Ya. Sangat. Sekarang ya. Kakinya ada telasangan. Sekarang saya kunci kakinya tapi tidak ada. Baca bismillah. Bisa ya? Bisa ya? Masih pas nggak bisa kan? Kunci kan? Kunci kan? Coba lihat saya. Coba lihat saya. Sekarang kamu. Bener ya? Bener ya? Ngomong masih bisa ya? Masih. Sekarang nggak bisa ngomong. Kunci lagi. Bisa kan? Nggak bisa kan? Nggak bisa Nama bernapas kamu lagi. siapa? Sekarang bisa ngomong. Nama kamu siapa? Andi Effendi. Sekarang saya hapus namanya. Nama kamu siapa? Nama kamu siapa? Lupa ya? Namanya lupa ya? Hah? Hah? Nama kamu jadi Sultan Katu lah. Aku udah ingat semua. Ucok. Nama kamu Ucok. Nama siapa? Ucok. Nama Ucok ya? Ucok ya? Benar Ucok ya? Iya. Kamu suka ini nggak? Piara kucing gitu? Ya? Suka. Kamu suka kucing ya? Sekarang dalam pertahankan keseimbangan kamu. Semakin kali langsung isi saya nanti ketika kamu bangun, kamu suka kucing ya? Nanti ketika kamu bangun, entah kenapa kamu yakin dan percaya bahwa kalau agama yang saya pegang untuk kamu tidak percaya ini adalah kucing yang sangat kecil dan sangat kamu suka. Kamu boleh-boleh, kamu sayang, kamu perkenalkan dengan teman kamu. Terserah kamu namanya, kamu kasih nama. Kalau mengerti yang lengkap. Tiga semua video saya nggak tahu. Kucing kan? Namanya siapa? Nama kucingnya siapa? Jangan. Jangan. Kucing ya? Kamu sayang kucing ya? Sayang binatang ya kan? Binatang ya sayang. Ini kucing warna apa nih? Ini warna apa? Warna putih. Kalau dicium boleh tak? Kalau dicium? Ini sayang kucingnya. Berkali Pak. Jangan. Namanya siapa nama kucingnya? Nama kucingnya Becky. Kucing ya Pak. Boleh tahan. Iya.
balik. Saya beli boleh kucingnya. Kenapa? Saya belilah ya. Tukar sama apa? Tukar sama apa? Tukar sama apa? Sama motor. Kamu juga? Sama apa bolehnya? 10 juta, 10 juta. Kamu sayang ya? Kucingnya? Iya. Boleh tahan kucing. Ya udah. Kasih pegang dulu kucingnya. Pegang dulu. Gak apa-apa ya? Gila ya. Kamu sudah punya pacar? No. Artis kesukaan siapa yang cewek? Nggak ada. Gak suka cewek, tipe wanita yang kamu sukai itu siapa? Pemain. Hah? Pemain. Sekarang kamu bayangkan wanita tipikal yang kamu suka dan pikiran kamu. Ya? Dan nanti ketika kamu bangun, orang yang saya tunjuk, kamu yakin itu adalah tipikal wanita yang kamu suka. Jangan pegang-pegang. Kayak kenalan dulu, PDKT dulu. Hah? Di Jakarta. Iya. Lagi jalan-jalan di sini. Jauh ya jadi. Sekarang lagi di mana? Lagi di lapangan. Enggak, di rumahnya? Jauh. Orchard. Oh, main di berapa? 3. Ya, nomor HP gitu. Nomor HP. Catat di atas. Nomor HP-nya. Nah. Kamu suka ya cewek yang gini ya? Kenapa suka cewek yang gitu? Enggak pemain. Gak pemain ya? Bang. Bintang. 08 12 77 77 77 8. Sehari ini. Habis kuliah. Ah, begini. Oke, udah. Oh, udah. Save namanya udah kan? Kasih. Pulang dong. Kalau kamu suka yang nggak pemain ya? Iya. Emang pemain itu seperti apa? Pemain tuh kayak gimana ya? Seperti pemain sama cowok. Oh, iya. Kalau seperti dia enggak ya? Manis ya? Manis. Oke, kalau gitu. Oke. Kalau begitu, tidak itu tuh ada bintang dan gitu. Nanti ketika kamu bangun, hilangkan semua sugesti saya dalam pikiran kamu dan kamu terbangun dengan keadaan lebih segar lagi, lebih sehat, lebih positif, lebih percaya diri, lebih bersemangat meraih cita-cita kamu. Kalau mengerti yang bukan kepalanya. Dalam hitungan 3, semua sugesti saya nyata dalam kehidupan kamu. Kamu datang nggak jam 6 kan? Semakin nyata, semakin segar. Dikembangkan diri kamu. Hah? Kamu ngapain aja tadi? Ini apa nih? Botol. Botol. Kucing tadi ya? Kucing ya? Bukan. Bukan. Botol nih. Saya tahu tipikal cewek kamu seperti apa. Coba lihat saya bisa baca pikiran kamu. Oh, yang nggak pemain ya? Iya. Iya. Bisa saya kan? Iya. Iyalah. Iya. Kamu tahu dari mana? Wah, saya ya sakti matram. Nah, iya kan? Oke, kalau gitu. Thank you. Thank you. Ada lagi yang mau coba? Silakan. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my head.